Buenos dias! Welcome sa bagong episode ng Provincia Diaries. At sa araw na to, bibisita tayo isa sa mga magandang beach ng probinsya ng Labason, Zamboanga del Norte. Ang probinsya ng Labason ay isang coastal municipality, kaya naman maraming naggagandahang beaches dito. At ang beach kung saan tayo ngayon ay ang Rosales Beach Resort. Buenos dias! Welcome na nuevo episode del Provincia Diaries. Nuevo día, nuevo kwento de también kita aquí na probinsya del Labason, Zamboanga del Norte. Buenos dias. So, tagi kita aura na probinsya del Labason, Zamboanga del Norte. So, tagi kita na un beach. El nombre del beach is Rosales Beach Resort, I think. So, mira lang kita na Facebook page ko sa el complete name. So, aquí na beach, mira ustedes, tiene el white sand, ben bonito ka el sand, and very soft, el pino, ben pino gayot el sandy suyo. Then, in my background, si puede ustedes mira, tiene el sandbar. So, dito lang dito yung sandbar, pero ben bonito gat el. So, el seashore, ben wide and largo. So, puede ustedes mira, hasta allá gat el, allá parte, bonito también el beach. Nasabi yun, si tiene pa mga beach resort allá, pero ben balik gat el beach. Later, prueba kita kami na paralya. Mira kita yung mga view. So, join us today aquí na Labason Beach, Zamboanga del Norte. Let's go! Creo que tengo que confesar que no sé si pueda aguantar las ganas que tengo de tenerte frente a frente, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente. Dime cómo se siente saber que estás siempre en mi mente. Oh, quiero verte hoy, me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en el intento. Quiero verte hoy, quiero verte hoy. No sé qué es lo que va a pasar, pero tengo que comprobar que lo que sentimos sí funciona en persona, porque sé que esta vez algo es diferente, que la conexión es evidente. Por favor, no ilusiones a mi corazón inocente. Oh, quiero verte hoy, me parece que ya es el momento. Si no es esta la ocasión, se nos va la vida en So guys, tagi kita rata kami na sandbar. So mira ustedes, ben malawak kat disiyo sandbar. So this time kasi it's 11 a.m. So low tide ele siguro legot manharit si gindagat paralya el agua del mar. So sa bar si pwede ustedes mira nakapies-pies lang nyo kasi ben soft and bonito na pies. So hindi le duro. So mira ustedes ben calm, mga waves jutay-jutay lang, very cute. So okay taman el weather. So later proba kita man swimming and hopefully kita pwede mira mga corals and mga fish under the sea. So let's go. Tara na't mag-swimming at silipin natin kung gaano kaganda ang karagatan ng probinsya ng Labason. Tignan nyo naman kung gaano kalinaw at kulay asul ang karagatan na to. May mga koras at iba't ibang klaseng isda ang makikita dito. Siguradong mamamangha ka at maaaliw sa mga marine life na matatagpuan dito sa mga beach ng Labason.
So guys, sakabay kita man enjoy aquí na Beach del Labason, Zamboanga del Norte. I hope you enjoy this episode. So I will end the vlog here kasi tan ulan niya, medyo skuro yata men el tiempo. So maraming salamat po sa panonood ng Probinsya Diaries. Pag bago kayo sa channel ko, please like and subscribe Probinsya Diaries at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video ko. So maraming salamat po and see you next time.